Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерес программа мӗнле пурнӑҫланнине, ҫак пулӑшӑва илес кӑмӑллисен ӑҫта ыйтса ҫырмаллине Чӑваш Республикин конкуренци политикин тата тарифсен енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин сектор ертӳҫи Марина Антонова, газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн тӗп директор ҫумӗ Виталий Семенов социаллӑ тетелте Чӑваш Енре пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗҫ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн тӗлне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме ыйтса 4,5 ытла заявка шута илнӗ Чӑваш Енре газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳ. Вӗсенчен ҫурри ҫак хӑтлӑхпа туллин усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансем ку ыйтупа патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портала, нумай енлӗ пулӑшу паракан центра, газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗнче, 51 офисӗнче ҫырса пӗлтерме пултараҫҫӗ. 2021 ҫулхи ака уйӑхӗнчен Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланать ҫак программа. Ӑна пурнӑҫа кӗртме нимӗнле санкцисем те ура хураймӗҫ терӗҫ тӳрӗ эфирта. Санкции нам не навредят ни в коей мере. Газ пӑрӑхӗсене полиэтилентан туса хатӗрлеҫҫӗ, вӗсене кӑларакан фабрикӑсем, комбинатсем, заводсем пирӗн ҫӗршывра ҫителӗклӗ. Тӗслӗх шырама инҫе каймалла мар, Шупашкарти труба кӑларакан завод. Вӗсем ҫак продукцие ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Арматура, кран, газ хатӗрӗсем йӑлтах Раҫҫейре тӑваҫҫӗ. Дачӑна газа тӳлевсӗр кӗртме пулать-и? Ҫак хӑтлӑхпа усӑ курас тӗллевлисене тӗрев укҫи параҫҫӗ-и? Тыл ӗҫченӗсем, ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, сусӑрсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен тата ытти муниципалитетран чылай ыйту янӑ тӳрӗ эфир валли. Вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра яваплӑ ведомствӑсем хуравлама палӑртнӑ. Кун пек тӳрӗ эфирсем малашне те ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.